e le tali lau faifeau mo oe, e le tali lou tamā po o lou tinā, e tu taitoatasi i tatou. O se le au ia te au, e auese lea ia te au. O se le faaputu faatasi ma au, e faataapeape lea. O le autu o la tatou mataupu nei afiafi, Faaaliga 14 fuaiupu e 8, o le tasi agelu faapea atu, ua pau, ua pau Papelonia. Lea ma faatonuaga o le faamanuiaga i lenei taeao. O le viiga, o le faamanu ma le faaleeleitaga tatou te sulaina ai le agalelei o le alofa matalasi o le Atua, a o tofa i le po le po, le alofa o le Atua ua fanua lo outou soifua i fanuga lelei i lenei taeao. Lea ua taitaiina saogalemu mai lo outou soifua ma so maua nei ola, ua tatou feiloai ai i le lagi o matagofie. I le taeao totoa, le taeao manuia, le taeao manino, ina ua gafoa le ata ua togo lelei malama, o ataata o manu, ae le o ataata o fusia lea ua emo le uila lelei i lenei taeao. E a pe a aumai se amene e viia ai le Atua. Ia ma aumai ma se smile. Ataata mai fanau a le Atua i lenei taeao. Ia tumau le viiga o le Atua nei ma aso uma, e oo lava i le faavavau, le faavavau lava. Amene. O lou leo faatauvaa e fai ma fofoga taumolimoli o le failauga o le Talalelei. Ma te ofoofolofa atu ma faatalofa atu i le agaga fiafia, i le agaga o maualuga o faafuliga, i le mamalu faamataifia, le mamalu sauoo o le tatou aiga e pele i le agaga faafalelua i totonu o Victoria. Faatalofa faapitoa lava i lana auauna o le taitai o le tatou Matagaluega Central, Pastor Auimatagi Toafitu Sani Feau, Faletua ia Shirley. Faamalo le soifua, faamalo le lagi e mama. Faamalo le tau, faamalo le faatoatoa aua le Atua ma Lona finagalo. Faatalofa faapitoa lava i le aiga sa o le aiga Sa Levi, le Aoa Pastors ma outou faletua, ia aemaise susuga i faafeagaiga. Faamalo le tau, faamalo le faatoatoa aua le Atua ma Lona finagalo. Faatalofa faapitoa i susuga i le taitai toeaina o le Matagaluega, Anae Anae, faletua ia Alofa, faamalo le tu i foe, lagolago lana auauna i le taitai ma lau faigamalo. Taitai toeaina o pitonuu taitasi, le vasega i toeaina, faatalofa atu i le agaga fiafia, le agaga maualuga o faafeiga. E faagaloina lenei taeao, faatalofa atu i tina malolo manumalo, Epenesa Liva, faatalofa atu i le agaga fiafia i lenei taeao. Le loaloa le tatou mafutaga, aiga tiakono, le faagaloina i lenei taeao o tatou tuaa sinasina, tau tootoo o le tatou galuega. Faatalofa atu i le agaga fiafia, le agaga maualuga o faafeiga i nisi o lo o taputapuai mai i maota ma laoa. E ui e le o atoatoa le malosi, ae o lo o i ai o le latou agaga, tuu mai tatou te mafuta faatasi i lenei taeao. Faatalofa atu i le agaga fiafia ia te outou. Faatalofa atu ma faafeiloai atu i le loaloa o le tatou galuega i lau talavou, i alo ma fanau. Faamalo le soifua, faamalo le. lagi mama. Faapitoa lava le agaga o le faatalofa i si uso, se tama, se tina, se tuafafine ua mafai ona asia le tatou mafutaga i lenei taeao. Faatalofa atu i le agaga fiafia i lou susu mai ma tala mai aao ma afifio mai, ia ua maualuga ai ma matagofie ai le tatou mafutaga. Faapitoa foi le agaga o le faatalofa e vaai atu i nofoa na e misi mai, o lo o i ai agelu o le lagi ua faatumulia le mea nei, le mamalu ma ua silisili ese le mamalu o le Atua i le mea nei, aua e paia lava le Atua o lo o tatou tapuai ai. Avea foi lou leo e fai ma sui o le tatou mafutaga le aiga Fafalelua, e faatalofa ma faafeiloai atu ai lana auauna, o le Taitai o le Matagaluega i Vitoria, Susuga i le Faafeagaiga Taulagi Pastor ma Lotu Pule, Ropati Seatosa, tainane foi le faletua ia Liliu. Tatalo le mana o le Atua ua tupupuina lou fofoga, ina ia aumaia se feau e lui ai le tatou mafutaga, a o tatou i ai i taimi faigata o lenei olaga. Alofa mai le Atua ia mamana mea uma, ma ia siitia le viiga o le Atua i lenei taeao, tatou foi o tatou aiga, ua faatumulia i tatou i Lona lava mana. 117 i le Tusi Pese Fou, 210 Tusi Pese Tuai, tatou te tutulai ma amatalia ai le Salamo. Tatou faamaualalo i luma o le Atua e le tatalo. Lo matou Tama e le o afio i le lagi, o oe lava o le Tupu o tupu, o oe o le Alii o alii. O oe lava o lo matou Atua, e leai lava se isi Atua. O oe o le Atua o lo o soifua, o lo o soifua pea e oo i le faavavau. Faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei. Ua mafai ona e taitaiina saogalemu mai le soifua o lou nuu ua matou omai i lenei taeao. Matou te nonomanu ma avatu le viiga o le faamanu o le faanenetana ia te oe, aua ua fano mala o atuvasa. Ua le afea se Atua le ala pe to ni matagi vale i totonu o lou nuu, a ua na o le leo o le alama o le fiafia. Tumau lou viiga Tama e, nei ma aso uma e oo i le faavavau o le faavavau. Tama e fai fua lenei sauniga, e aunoa ma lou mana. Matou atu ia te oe Tama e o lou mana, e mafai ai ona mamana ma siitia ai o lou viiga, ma ia tumau ai pea lou viiga e faavavau e faavavau lava. Taitaiina saogalemu mai nisi o matou aiga faimalaga mai luga o ala, ina ia mafai ona mamalu ma ia siitia lou viiga i lenei taeao. I lou lava suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai. Amene. Te faatoa nei o tatou talosaga, o le auga foi lea ua tatou omai ai i lenei vaiaso ua tofaina le tatou galuega aoao, ina ia mafai ona tatou tuuina atu i le Atua, lafoai i le Atua mea uma. O le mana o le Atua e mafai ai ona faaaogaina lo tatou vaivai e avea ai ma upega malosi e tau ai le taua mo le galuega a le Tama o le lagi. O lena ua i luga o le screen, afai e leai, o manaoga ia ua tuuina mai tatou tatalo faatasi ai i lenei taeao. Muamua, tatou tatalo faapitoa mo le talalelei i totonu o Vitoria, pe a mai se amene. E loaloa tele ma tele si o tatou atunuu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i totonu o Vitoria. A o le galuega lena a oe ma au ia talai atu le talalelei a Iesu, ina ia mafai ona faaolaina se agaga tapena mo le lagi ma le ola e faavavau. Manaoga lona lua, tatou tatalo faapitoa latou ua tapena o lo o filifili mo le aoga TMI, ia aemaise le SMS. O le taua ia o feau i lenei vaiaso. Tapena ai tatou, saunia ai tatou. Afai o lo o musumusu le agaga o le Atua, le gata o le TMI, ia aemaise le aoga aoao po o le SMS, aua ne i e tineia le agaga o le Atua. A ia e tatalo i le Atua i lenei taeao, mafai ona e maua le malosi e te tu ai e le gata o le TMI se tausaga, serve ai lou Atua. Ia talavou, a o e faalogo mai lou leo i lenei taeao. Tatalo i le Atua ina ia mafai ona tuuina atu se tausaga se tasi e auauna ai ma tautua ai le Atua. Lona tolu, tatalo mo oe ma lou aiga. A pe a mai se amene. Taua ia i le taimi tatou te galo ai o tatou aiga i o tatou tatalo. A o le avanoa lea ua mafai ona aumai nei taeao, tatalo faapitoa mo au ma lou aiga, oe ma lou aiga. Faamalosia oe tama, oe tina, oe fanau, ina ia mafai ona maua le malosi e mana mai le Atua, tatou te tutumau ai ua lata le aso e afio faalogo ai tatou i le Faaola. Manaoga lona fa, tatou talo faapitoa ma tatou lenei Sapati la tatou feagai ai combine a taeao faamanatuga tatou Matagaluega i Victoria, ia aemaise o ai ia tatou Matagaluega i Central. Ia ma le tatou manaoga momoli, tatou tala faatoa ma lana auauna Pastor Malotu Pule, ia i ai le mana o le Atua faaumamana mai le lagi, ina ia mafai ona aumaia se feau e lui ai le tatou mafutaga, tapena ai tatou mo le faamoemoega i le lagi ma le ola e faavavau. Manaoga na ua ou ua mai i le lisi mo i tatou i lenei taeao. Faaopoopo i ai ma manaoga lea e tasi ma le lua. Tatou tatalo aua ne i aveesea le Agaga Paia o le Atua ma i tatou. Lua, tatou tatalo i le Atua e aumaia se loto fou, se loto mama muaau, ina ia mafai ona faaatoatoaina lou nei tagata ma oe ma au, ia tapena mo le lagi ma le ola e faavavau. Faiga o tatou talosaga, na e tatalo mai lava oe. Tuuina atu i le Atua manaoga ua siitia i lenei taeao, manaoga lilo o le tagata lava ia. Tatou te le iloa, ou te le iloa po o le a le mea na i lou finagalo. Ae tatalo i le Atua. Na talanoa mai le aufaigaluega i tua e pule lava au i le taimi. Aua o taeao ia ua uma atu e faavavevave. Ae ua ou manatu o le taeao lava lenei mulimuli e tatau foi ona faaumiumi atu sa matou tatala i lenei taeao. Ae le i feagai ma tatou talosaga e manatua i lou loto. Manatua le taimi na avatu ai e Iuta faitaulaga sili ma toeaiina ma auauna e o e pue mai Iesu. A o taunuu atu ua alu atu Iuta ua sogi le Alii Faaola. Na iloa e latou faitaulaga sili o Iesu la ua sogi e Iuta. Tou te silafia le tagata lea na pueina Iesu, o lona igoa o Maliko, le auauna a le faitaulaga sili. A ua tago Simona Peteru sei lana pelu ua sogi, tipi ese le taliga o Maliko. Lua tagata ia ou te manao ae le i feagai ma tatou talosaga e manatunatu ai i lenei taeao. Simona Peteru, na manatu lava Simona Peteru i lona malosi, i mea ua ia maua, i auupega a le tino. Fai mai le Alii Faaola, Simona, sulu lau pelu i le faamai. E te le iloa ea o le tagata e tago i pelu, e toe oti ai i lana pelu. Tago lea o le Alii Faaola ua faamalolo, toe faapipii le taliga o le auauna. Tagata muamua na e manatunatu i taeao nei. O e susu mai lenei taeao, tatou uma o tagata vaivai, tagata agasala. Tatou omai i le fale tatalo, fai ona faamalolo o i tatou le mana o le Atua. Tagata lona lua o Peteru, aua ne i e manatu i lou malosi. Aua ne i e manatu i mea ua ia te oe, auupega o le tino. O le Ekalesia e pele i le agaga, o le auupega lea o le tatalo. Fai mai Iesu lava ia, Peteru, te le iloa ea a ou ai oe i lou Tama o le lagi, e auina mai au o le lagi, e puipui ia te au. Faapena se lagona i lenei taeao. Tuu atu atoa lou loto i le Atua i lenei taeao. A o e tatalo ai oe i le Atua, faatauanau i le Atua. E mafai ona faamanuia mai le Atua ia tatou talosaga. Tatalo lava oe, tuuina atu i le Atua o tatou manaoga. A le lagona loa se leo, manuia ma le faaaloalo, Susuga Taitai Matagaluega, Pastor Auma Talifeau, na te faaiuina tatou talosaga. le a tatou ifo faamaualalo i mua i le Atua. Ieova e lo matou tamai lo soifua lagi. I lenei taeao a o e faafofoga mai i lou nuu o lo o tuu atu ou luma manaoga faapei ona aumai i lenei taeao. Matou te viia lava lou suafa paia. Faamalo pule i le Atua e i lou alofa ma lou agalelei i lenei vaiaso. Lea ua matou oo i le taeao mulimuli i lenei mafuta. Mai lava le Aso Gafua seia oo mai i lenei taeao, ua matou lagona le Agaga Paia i lau afio i mafutaga, aemaise o feau o lau afio taeao taitasi. A o matou tuu atu manaoga i lea taeao ma lea taeao, matou te tuuina atu o luma, aua matou te iloa e leai se mea matou te mafaia aunoa ma lau afio. O le matou tuuina atu lea o manaoga mai lava i le taeao muamua, seia oo mai lava manaoga i lenei taeao, ae matou te le i tau atu ua leva ona e silafia, Tama. Lea ua e faafofoga mai i tagata taitoatasi ma manaoga ua tuuina atu. O le matou olega i lenei taeao, Tama, alofagia le matou faamaualalo atu i lenei taeao. Fai ai ona e talia manaoga uma tusa ma lou finagalo. O manuia matou te saili ai ia te oe, ae matou te faalagolago atu Agaga Paia e. Afai ua matou soona ole atu se mea e le tusa ma lou finagalo, faamagalo mai ia te matou. Lenei taeao le Atua e, na ua tuu atu o luma manaoga. A o lenei taeao e i ai au faamanuiaga i luga nei Matagaluega e lua. Mai lava i le aufaigaluega, susuga toeaiina o latou aiga, o tiakono i itu e lua, o tama ma tinā matutua, aemaise o tinā ma tama, o alo ma fanau i le autalavou. Le faagaloina nai tinā malōlō manumalo, ia viia lava oe Tama. O a ni gasegase i le tino, gasegase i le agaga, ia tuuina atu ia te oe le Atua e, ia avea i lenei taeao mulimuli matou te o ese ma le mea nei. Ua matou o ese ma le saolotoga, o ese ma le fiafia, o ese ma le filemu, O ese ma le manumalo, auā ua na o oe Iesu matou te ola ai. Ua na o oe Iesu matou te sulu ai i taimi faapenei. Le Atua e, faamanuia i le failauga, lea ua tapena ua sauni Pasa, se Atua Ropati i le sa, e lufilufi le feau faalelagi. Tama, ia faapea na lufilufi ma le mana a lau Afio, ina ia mafai e le matou faalogo o faalogo i le poto, matou faalogo ma faia lou finagalo i lenei taeao. O le matou tatalo lea Tama, o lo o i ai nisi o matou Matagaluega ua le mafai ona oo mai. O nisi ona o gasegase o tino, o feau ma galuega masani ai, o nisi ona o tamaiti aoga e vave usu. Ae afai o i ai se tasi o faapalepala Tama, faataua ia te i latou lau Afio. Ua maea lenei vaiaso sa tatalo, a ua maua e matou foi lena malosi, matou te ulufale ai i lenei tausaga maluiga le tino aemaise le agaga, a ua fiafia ma matou olioli, e leai se mea matou te le mafaia pe a matou au ma lau Afio. Se taimi lenei taeao o le a drive ai TMI a Tiniai ma Poerua i lenei taeao. Puipui ma leoleo ala uma taunuu i Sini le tuai. I faapea na la o faatasi ma lau Afio, e le o le fitafita e le o malosi, a o lou agaga e manumalo ai. Faamagalo so matou sese i lenei taeao, matou ma lau Afio Tama, ona o Iesu ua ole ma matou faafetai atu ai. Amen. Momoli atu le agaga faafetai We're going to sing a song. Just make sure the camera's on galuega e lua ma tatou tausaga lenei taeao. the song. Tatou tatalo ma le faatuatua aua ma le masausau. Ua tali le Atua e ala i a tatou tausaga i lenei taeao. O e Tulafono o faitauina o le Afioga Paia a le Atua, Afioga e saunoa i Tusi Paia, aemaise Amene. O le tusi ua filifilia lana auauna Luka o le mataupu e 17. Amata tatou faitau felafolafoai mai le fuaiupu 26 seia fagata i le toe fuaiupu 37. Luka 17, lona fuaiupu e 26 seia fagata i le 37. Ua mai lua o lo o saunia tatou talo. O matou Tama e le o afio i lagi, o le a matou faitau i au afioga. Alofa Tama e, tatala lo matou vaai, ina ia mafai ona malamalama lau fanau ma le totoa i lenei taeao. Faamanuia i au afioga, viia o Iesu. Amene. Luka 17, le fuaiupu 26 seia fagata i le 37, faafofoga mai ai le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Pei ona faia foi ona aso o Noa, e faapea lava ona fai ona aso o le atalii o tagata. E pei ona faia foi ona aso o Lota, ua latou aai, ua inu, ua faatau, ua avane e faatau, ua toto mea, ua fai fale. Faapea lava i le aso e faaalia mai ai le atalii o tagata. Ia outou manatua le ava a Lota. Tatou faitau fuaiupu o totoe, ou te fai atu ia te outou, o lea lava po, e le moe ai tasi tagata e toalua, e avea le tasi, ae tuua le tasi. E olo faatasi fafine e toalua, e avea le tasi, ae tuua le tasi. E i le va o tagata e toalua, e avea le tasi, ae tuua le tasi. Latou fai mai ia te ia, o faapea mai, Le Alii e, o fea o fai ai? Ua fetalai atu ia te latou, e mea oe i le tino, a fai Manuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga, ia tumau pea Lona viiga faavavau e faavavau lava. Amene. O le avanoa faapitoa lenei o le a tuuina atu i lau talavou, latou te tapenaina se viiga i lenei taeao. Faamanuia le Atua e ala i lau faafofoga, ia ae silisili ai le upu a le Atua o le a tatou faalogo ai i lenei taeao. Faamanuia le Atua, faafetai. Amen. I just came out of the Can you see that? What? O Iesu lena le olataga, Ia matula faamoemoe ia Iesu, Mea pesi tele mai le afa, A felafoai i peau soso lou faamoemoe nei matafea. Faatuatua ia ia Iesu, a fusauina le masaso, ia masani i le papa. O Iesu lena le olataga. O tatolata i le nuu, e i ai le taulaga filemu, e le toe i ai se puapuaga po o se toe. Teu lava ina ia tumau atu pea i le Atua le viiga, nei e oo lava i le faavavau faavavau lava. Faafetai i le Atua i le avanoa ua mafai ona maua ua tuuina mai foi e lana uoga foi sa faasoaina le polokalame ma faatulaga le polokalame, ia ou te faaluina le tatou sauniga. Manatu lea i lenei avanoa ou te liuina i le agaga maualalo i lau Susuga Pastor Auimatagi. Faafetai. Te iloa pei lava ona ou fai atu i lenei vaiaso, o se vaiaso e tumu i le fiafia o le loto. Ma ou te faafetai i le Atua i le avanoa Central ua mafai ona tatou maua. Mai lava i lau susuga i le Taitai, Pastor Auimatagi, le nofo a faafeagaiga ma outou faletua, e le gata foi lea, lau susuga i le Taitai Tuia, Agae ma lou soatau ia Sofia, ia aemaise foi le nofo a toeaiina, ia ma le loaloa o le Matagaluega. Ae a pe a toe alaga se amene? E onosai mai ou te le o iloa. Testing, testing. Mai e manatu i le avanoa lea ua maua, ia, e le laumaua avanoa faapenei. Kikisi paka se isi i lea mea, ae onosai mai. Tasi lea mea e pei e ese le tele o le mea ma le failauga i luga i o le e le gata o le mic ia ae o le mea lea e tuta taumamafa ai ia ae talitonu lava ia o lea e faamama mai e Iesu le avega a o le a te iloa e manumanu foi i le tatou taimi ma o lenei vaiaso o le vaiaso o lo o atofaina le tatou galuega aoao. O le manatu la, o le a tatou vaavaai loa i le feau o lenei taeao. O le utu o le tatou fono tatalo, o lo o faautuina i le utu na i ai i luga, fai mai o le toe itulā mulimuli. Ia pe a faa-Peretania the final or the last final hour pe a faa-Peretania. Manatu, pei lava ona taua i le tele o feau mai po taeao muamua seia oo mai i le taeao ananafi, o lo o faaauau lava i le feau i le toe itulā mulimuli ma le taimi lea tatou te i ai. Na manatu lea i lenei taeao, e le alu ese foi le feau, ae o le a e silasila ae se i faasolo le feau a o le i amataina, muamua ona valaauina le tatou aofia, punou mai outou ao laufia le tatou tatalo. Lomantu tamae o i lagi, Paga le faitauvaa o le tagata ua tulai i ou loma. Ma ou te ole ai ma le loto faamaualalo, faaaogaina le faitauvaa o lau auauna i ou aao. mo le feau i lenei taeao. Aumai se gagana e logo malie ina ia mafai na ofi ma oo atu i aai o finagalo mo matou loto taitoatasi. Ma faatauaina ia i matou o lau Afioga le Alii e le gata o le taeao muamua ae oo lava i lenei toe taeao. Avea ai lau Afioga i lenei vaiaso le Alii e. Faapei o le uluai feau le mau na siitia ia ili pea le pou i Siona, ina ia taalili i lou mauga paia po o lau Ekalesia, ma ia gatete ai ou tagata, auā ua latalata ona po. O le olega alofa faamolemole, aua ne i foi fua lenei vaiaso, ia matou foi ma au faamanuiaga, ma le olioli ma le fiafia ua faatuina ai ou finagalo mo matou loto, aemaise la matou tapenaga i le taeao o le toe afio mai. O la matou tatalo lea, faamanuia lau meafaigaluega fau, faamagana, faamanuia foi lau Afioga i lou suafa Iesu ua ole valaau atu ai nei. Amene. O le vaega lena i luga ou te iloa atonu e o na e te silasila mai ma e silafia o le faaautuina lena o le feau, a ou te fia siitia o tusitusiga a le tamaitai perofeta o Elena Uaita o lo o faapenei lona faitauina na ia i luga mai finauga tele o lona itulau e 433 i le tusi finauga tele faa-Samoa lea e tautala i ai. O le utu o lena itulau po o lena mataupu, mailei a Satani. Ua toeitiiti ona faaiuina lea o le taua tele i le va o Keriso ma ai? E le lagona lo outou fiufofoga. Faafetai Pasa, na o Pasa lea ou te lagona, a o le toatele o tatou. Ua toeitiiti ona faaiuina lea o le taua tele i le va o Keriso. Ia le la tau la e outou Keriso e tau au Satani, a aua e pei mea na e tou te musu ai. Ua toeitiiti ona faaiuina lea o le taua tele i le va o ma Satani. Fai mai loa lea soouga o le faitau, o se taua ua 6,000 nei tausaga o fai, ma ua faatetele atili nei faiga a le tiapolo ina ia faatoilaloina ai le galuega a Keriso mo tagata, ma ia maua ai i latou i ana mailei. O le sili lea o galuega a Satani faafofoga i le soia, o le sili o galuega uma a le tiapolo, o lona taofia lea o tagata i fea? I le pogisa ma le olaga lea le Solomon. Ia ua fia ai alii tatou e le e le o se taimi se breakfast alii ae tau faapena mai lo tau faitau. Te le iloa po o sao le mea lea ou te tu ai, ae onosai mai, fai mai, ia faafofoga lea, fai mai lea, seia oo ina iu le galuega fautua ai a le Faaola, ona le toe maua ai lea o se taulaga mo le mo le agasala. Te iloa le mea Satani lea e fai, tafia tatou i le pogisa. Ina ia aua ne i maua e tatou le mea lea o le salamo, e fiu lava e lauga, fai mai le feau lea na amata ai, ia ili le pu i Siona. Ia ili le pu, o le pu, o le ata o le aveina o le feau. Lea na e faafofoga i le uluai po, i le uluai taeao, taeao lona lua, lona tolu, lona fa. Lea foi ua oo mai i le taeao nei, o lea lava e ave le feau o le ata o le iliina o le pu. Ina ia lagona i le mauga paia o le ata o le Ekalesia a le Atua, ia mafai ona taalili ai le iliina o le pu. Amen. E le gata i lea ina ia mafai na gatete o ou tagata pe a faitau i mataupu na e lua o le tusi o Ielu lea na siitia i le uluai taeao. Gatete ou tagata auā ua latalata ona po. A o le amataga o le suafa faitau lea o le quotation lea ou te siina, ua toeitiiti faaiuina lea o le taua tele i le va o Keriso ma Satani. Ua le o le uiga, o le taua o lenei tau, ua toeitiiti faauma. Ou te iloa e le toe tau faamatalaina e leaga o le taua na tau i le lagi e Iesu ma Lusifelo, ona le maua lea o se avanoa o Lusifelo ua avea ma Satani. Faaaliga e 12, fai mai ua tuli ifo i le lalolagi, ua leai sona avanoa. Ae faafofoga la, la faasolo, fai mai vaega muamua o le mataupu i lenei taeao. Ia iloa lea, ia iloa le taimi. E tatau, e le tatau ona tatou o pogisa. Se mai se amene. E tatau ona tatou malamalama i mea uma e tupu. E oo i totonu o lou aiga, e tatau ona malamalama mea uma. E sao. E oo i totonu o le ekalesia, e oo so o se faalapotopotoga, e tatau ona manino. E oo foi i le fanau a le Atua, e tatau ona matua iloa lelei e tatou le taimi ma lona mea e tupu ai. Faafofoga la i le taua i le faliga i le ausitia se i faasolo le faliga o le mataupu e 12, a o lona fuaiupu e 12. Te iloa o lo o i luma o le screen. O lo o i ai faa-Peretania for our young people or our young guys, that's your benefit. You can see the English version. Yeah, you can read for your own self faamolemole mo le benefit o tatou le talavou. Ae o le faa-Samoa o lo o i luma, fai mai, o le mea lea ia outou olioli ai, le lagie atoa mai e nonofo ai. Oi talofa ia te outou o e nonofo i fanua ma le a? Ma le sami, o le feau o le e aafia ai le lalolagi atoa. Ae faitau tusi o Faaaliga e 10 le agelu fai mai, o lo o lona lima le tusi, a o tu lona vae, le isi ona vae i le sami, ae tu le isi vae i le fanua. O lona uiga o le ata o le feau e alu le lalolagi atoa. Ona fai mai lea o le faamatalaga, le faitauina, oi talofa ia te outou e nonofo i fanua ma le sami, auā ua alu ifo ia te outou le tiapolo ma le fiafia po le alofa. E sao? Le a le faaupuga lea i ina? Ma le lotoa tele. Aisea? Fai mai le sooga o le fuaiupu, auā ua na iloa ua sasao outou. Ua iloa e malamalama Satani i le taimi, e le o toe umi se taimi o toe. Ua iloa e Satani, o le ala sau lena ma lona lotoa. Faaupu e le faamatalaga le tusi o Petelu, fai mai o lo o feamoluai faapei o se a? Se leona tagi, e saili se tasi na te aina, devour, o lona uiga e folo pe matua faaumatia. E tasi lava le mea ola ou te vaai e folo atoa ana meaai vaeatu lau faafofoga, na o le gata. A o le gata, ia o le ata lena o le ata lena o le tiapolo. Ua sau ma lona loto e tumu i le ita, ua iloa e Satani puupuu taimi, le aiga pele o le Atua. Faamata o e iloa le taimi. Le soifua ma tatou ola. Faaaogaina le suafa faitau sa faaaogaina e le aufaigaluega i le taimi ua sola. Roma 13 fuaiupu 11. Ia faapea foi outou, Ina ua tatou iloa ia ona po. Ua oo i le itupo ea, e ala ai i e na moe. Lea sa faamatala i le filauga o le po muamua. O le moe na e tautala, o le moe faaleagaga. Afai o e sau i le taeao lenei, o manaoga o le feau, ua oo i le taimi tatou te ala ai. Aisea? Ua tatou iloa le taimi lea tatou te i ai. Feiloai, o aso, te le, le, le faigata, aemaise a tatou o mai Samoa, whanau. Sa tāu lea i Samoa na ou vaai, la e muti lau taie e sa. Te le o toe sau sau lau taie e muti ai se tāngamea pe sasa i se sasa. Leai, o la e alu atu, ua oo lava i le loomatua, ua ti foi lana masini tamea. E sa. O le taimi lea ua tatou i ai, e le gata e saosaoa le atamai, ae oo lava i le technology lea e ave ai mea e tagata atamamai. E oo i le taimi lea ou te lauga ai, ou te le iloa po pue mai se isi lau lauga. Vae vae, e a, le saoasaoa lea o le taimi le te soifua ma ola ai. Telefoni, mea uma ua i ai i totonu. Amene. Lau a afai la ua saoasaoa, mea uma lea e te silasila i ai, o lona uiga e tau mai ia tatou e toe faamanatu mai ia i tatou le valoaga perfecto o Tanielu, ona po le iuga, e a, e tupu tele le malamalama. Amene. E fai atu i Samoa, a maua le sikusi e fai ai ngā aiga. Ia au nei, o le gata i le sikusi, UE, a ua oo lava i le degree, master. A o le atamai lena lea ua maua i ai. Sa faigata na maua. Ae o ona po ia ua tatou i ai, e ui lava ua e malamalama, ae fai mai le Aposetolo o Petelu i le lua o Petelu muamua, e ui lava ina ua outou iloa, ae toe faamanatu atu pea. Aisea? O le taua o le saga faamanatu, fai mai Paulo i le Ekalesia i Roma le mataupu 10, e tupu le faatuatua e ala i le a? Taulogologo. Ae sue le Mareko 11. Pe afai te sue i ai a lea lau te sa siitia e le isi failauga i se tasi o taeao. A o ifo Petelu ma Iesu ma le ausoo, fai mai le upu a Petelu, i le upu na e tusia i le suafa faitau lea ou te siitia, ua manatua e Petelu le mati sa tuitui e a? Pe o se tala ua mama. Le mati lea na nofo Iesu ma fai Iesu i ai, aua ne i toe a? Toe fua, aua ne i toe aina i se tasi se fua. Ae ua o, ae foi mai, ae vaai e Petelu, fai mai le upu o le Tusi Paia, ou te vaai atu na tou te sioa mai, talofa e, se talofa. Ia, lea la ua alu le Tusi Paia. Te le, onosai aua e fai mai ia susuga tuina, pu le ao ai. E umi e fai mai le aso atoa lenei. Ia, a e fia tofa, tofa ai, a afai foi e te toe ala mai, e te ala mai, a la e fai feau, la lava e. Ia faafofoga la le fituina, Mareko 11. O le taeao ua ui ane ai fuaiupu e 20. I latou ua iloa le mati ua mago, ia faafofoga. E oo lava i ona aa, mea na lea ua tupu i le mati. Sau ai luga o le tumutumu e oo ai ia. Ae o le suafa faitau lea ou te manao e faataua. Fuaiupu e 21 fai mai ia, pe afai o i ai lau Tusi Paia. E faamata i ina, faafetai ia te faitau. Sister ke taua ia o le o le mea lea. Amen. E le mafai ona faasea oe i se isi pe a e tulaga i le faitau. O le mea lea e fia faatauaina, o le suafa faitau la fai mai, ona manatua Lea e a? E Petelu le mate. Tasifi, e fiu Iesu e tautala iā Petelu. E le manatua. Ae e faatino loa se mea, o le, o le lauga i le taeao nei, na tuu ai le tusia. Tuu atu sau te lauga i lau, ia ia le mea lau ua manatua. A ua faapea, ua ou tau le mau lea faapea, a. E lona uiga e te le iloa pe i ai se isi e alu ma se vaega o le lauga i le taeao lenei. E manatua e le tagata mea la e vaai ai. E sao. Le fai ua manatua e Petelu le mati lea na tuitui, leaga la ua vaai atu i ai. Ua pe lipi le mati. Mai a tumutumu e oo ia. A mea foi ou te ofo i le tagata lea o Mareko na tusia. Aua e leai se taimi pe afai e matua sese. Pe na alu e eli ma se i vaai ai ia. Ae o lona uiga, ua matua malamalama lea ua faaupu, ua manatua e Petelu, tele o taimi ia tatou e manatua se mea pe a ona tupu, ae galo se mea e faalogo ai i le isi taimi. E sao pe sese? O le upu faatuatua e tatau ona fai lona tino. Ae faitau tusi o Eperu, o le faatuatua, fai mai faa-Peretania, is a substance. O le ata o le mea faitino, e sao? E tele amene na tele malamalama la i le upu lea o le substance. O le upu na, o le uiga, o le substance, o le mea e i ai lona tino. Lona uiga, o le faatuatua e tatau ona tino. E le na o le vaai i se ata o se mea, a ia e iloa ma tatou talitonu i o tatou loto. O le faatuatua o le mea e i ai lona tino. E ui ina le i vaai ai, a la i ai. E ala i le talitonu. Ne i ou umi faafofoga se i faasolo. Fai mai faamatalaga, Tusi o Roma 13, ua oo i le taimi lea e ala ai i e na momoe. Auā ua latalata nei ia te i tatou le ola sa mamao ina o tatou luaʻi faatuatua. Ua lata mai. Afai e te silasila i mea o le tino, lea na ou avatu le ata, te le o toe tamea i se vaitafe. No, e le o toe tutu sau moli. Leai, o la ua na le eua switch o le ki. O le eletise, e oo ai i Samoa, e oo i lou nuu ma uta. Sau nuu lea o Paia. Se lo te se faafetai lea o vai soisoi sui te nei a faalogo. O le o le nuu o Paia, a ua sui le igoa o lou nuu, o Paia. A o le igoa na ou ola mai ma ou faalogo i le tala, o le nuu o Paia. Sa ou fai atu la i le alii lea o Sofia, alu atu lava Iesu i Ierusalema, oo atu i lou nuu. O Paia. A me se wa me aua te ita. A, a le paia lou nuu, ia faafofoga la outou. A e nofo e fia faamaonia lau tala. Vaai luga o le YouTube, le tala a le tagata lea o Aisoli, le faifeau Metotisi. O le faifeau lena, o ia sa avea ma Peresetene o le Koneferenisi. O lou nuu la, e fai atu, o ou matua tupuga mai Safua. Faasolo lava le tala a le faifeau lea, fai mai le tala a le faifeau. Ua fai atu ia tagata foi o Tapuala, le TV a le Lote. Ae faafefea la le nuu lea lea na i ai i Savaii, ia la ua taua i te ua i ai se. Ua ou te i lava fai mai o le tagata. Se le nuu lava lea. A le mafai ona aumai luma faapea e le tagata lea. Ua fai mai loa, o le matua o le ao lea. Faasolo e le alo lava le tala a le faifeau. Sau i i oo mai le itu Safata, ae faafefea le afioaga le mea i Safata na e sifi mai. Le fai mai loa le nuu lava mea le faifeau foi a mea o le ao. Na ala ona oo mai i ina na ou sau e sui faifeau. Ua amio lea foi faifeau. Faasolo, fai mai loa, oo loa i Tutuila faapea tala. Na na oo i Tutuila, fai mai loa, e ala, fai mai, se o le mea e tasi. Fai mai loa le fesili te na uma loa Tutuila o fea na i ai? Fai mai, uma loa, sau loa ou alu i Safotu. Ia, o le ala ou te nofo faalogo, la e tu mai le tina lea, faapea, tafio la. Na fai mai te e ala le afioaga o Safotu. Fai mai, o le nuu o le matua lelei. Ou faasaga atu lava faapea i le tina, le Atua e vaai la i ai. Viia le Alii. Uma mai ai na si toeaina lea ou te tautala. Fai mai loa Tauala, o fea la na e i ai ina ua uma Safotu? Tofia loa e fai ma Peresetene Aoao o le Metotisi. O lona uiga, o i le Sofia e matua ai ta sofia i au ma fai atu o le nuu lelei. A a e fia asiasi le nuu ai lelei. E e paia foi. Amene. Ua faasolo le feau ae silasila. Fai mai le faamatalaga, e tatau ona tatou ala ta galuega faalelua. A i ai se isi taimi e te ala ai, e le faatali taeao, o le taimi lenei. Ea, ua tatau ona tatou ala ai. Afai o la e e i ai se mea o la e e faalavelave i lana tapenaga, le aiga pele, e leai se isi taimi. Sa ou fai atu i isi taeao, avea lau i le taimi lea e te maua ai le soifua maumau o le ola, avea o se tae, o se taimi sili ia te oe. Ea, e te latalata ai i le Atua. Pe a ina oo mai le valaau a le Atua, faafetai le Atua. Malie lou loto. O le a le mea sa fai, mea sili ona fai na fai. Avea le itula lenei o se toe itula mulimuli. E le iloa e tatou le itula lea e lumanai. E sao pe se? Ou te le iloa lau laa e te le silafia lau laa. E le mafai ona e silafia. Ae ia e ala. O le ala lea e tautala ai, o le tautala i faaleagaga. Aisea? Ua latalata ia i tatou le ala. Faafofoga ai se i faamatala pea le vaega muamua o le feau, ia iloa le taimi. Tusi Faaaliga e 12, a lona fuaiupu e 17, fai mai ua ita foi le a? I le fine, i le ekalesia. Ona alu atu ai lea ea, e tau le taua mai latou ua totoe o lana fanau. Tatou te faafetai i le Atua i lenei feau. Se aemaise ua amene. Valaau ai tatou, ua aafia ai tatou i le taua lea, le taua a Keriso ma Satani. Ua aafia ai oe. Le fai mai le mau le tusi o Faaaliga i 12 12, o talofa ia te outou. O e nonofo i fanua ma sami. Aisea? Aua ua sau Satani ma le lotoa. Sau ma le ita. Ua iloa lelei e Satani ua leai sona taimi o totoe. Afai na tusia e Ioane le tusi lea i le TA 96, a o le 2021 lenei e te soifua ma ou ola ai. Tou te silafia, 2020, e te le i silafiaina, ou te le iloa se mea e tau o se Koviti. E sa? Sa le malamalama. Tatou te le iloa na pau le mea na tatou iloa, fai mai le Tusi Paia e i ai faamai. Ae tatou te le expect ina o le 2020. E sao pe sese? O le mea na e taua ai, taimi uma e te maua, itula uma e maua le soifua ma ou ola, ia e latalata i le Alii. A ua ita Satani, fai mai le fautuga na i luga, ua ita le talako i le a, i le fine ona alu atu ai lea o ia i tau taua mai latou o ia ua totoe o lana fanau. O ai latou? Latou o e tausi. O le upu moni, o le a le upu moni? Le upu moni lea, o le tausia o a? Tausia o poloaiga a le Atua, e sa. E leai se isi upu moni, le alaga i tatou o Iesu, e le gata i lea, o le Afioga Paia a le Atua, Ioane 17, 17, Salamo 119, fuaiupu 142, o lau amiotonu, o le amiotonu e a? E faavavau. O le mea moni foi i lau a? Tulafono. O le taua la lea e fai, o le taua o le upu moni. Amen. O le manaoga o Satani, sorry. O le manaoga o Satani lea sa fai mai le quotation a Ellen G. White, taofia tatou i pogisa. Ia faafofoga la tatou, o tatou, o tatou malamalama lelei i le upu moni. Ae pau lava le mea lea e le isi vaega o le quotation lea a Ellen G. White, ma ia aua ne i a, e le toeitiiti lava leotele ae le mea lea. Aua ne i o faafetai le uso a Tui. O tatou ua iloa le upu moni, a o le isi taimi, e le i saunoa. E le i oo i se saunoaga. A o le manaoga na po o le sili na o galuega a Satani, taofia tatou i le pogisa. Aua ne i saunoa. Ia, faafofoga se i faasolo. Vaega 2. O le vaega 2 o le feau, e faapea, ua fai totoa ia ai, fai totoa le. O le simple ia, faigofie ia o le feau. Ua fai totoa le Alii. Ia faafofoga le faamatalaga a le Tusi o Mataio e 24. A o lona fuaiupu e 32 e oo i le 33. O Iesua na upu nei, ia outou maitaulia le faataoto i le a? Pe a faatoa tutupu ona tatupu ma matala mai ona lau, tou te iloa ai ua ua latalata le tausaga vela. Te iloa atu na e te silasila e le o. Ua latalata le tausaga vela. Fai mai lea o le soga feu, e faapea foi outou, pe a outou iloa ia mea uma, tou te iloa ai ua ua latalata ia, ua i faitotoa la. Te silafia, o lea ua tau faaiuiu sama, e sao. A lea la faasolosolo foi tatou agai i le taimi tau malulu, ae le i iu lelei sama. A oo la i le taimi ua amata foi tau malulu, ia o laau o le sama, ua toulu foi ona lau. Te vaai, e tagai i te o le isi talaau, te aua atu foi si lo matou pe la mea. Ae leai, o laau o lae, e i ai ia le isi talaau na faamatala ia te au, laino mai Queensland. Ia fai mai, ua manatu e fai mai le le aiga e ono laau, le tau mai le igoa o le laau. Ae le iloa la e le iloa tu loa tu, pe tele laau na tilotilo, tilotilo, te e ua tu tamalo, fai tamalo. E le o na o laau lea. Fai mai le le o tilotilo mo laau lea, o lea ou te iloa laau lea. Ae le iloa. Ae uma, fai lana tala na i le aiga. O le laau lea ua pe. Ae fai mai le tama, leai o le laau na e te ulu lau e toe ola foi. E le iloa pe faapena ni tatou tala. E tiga la e ola le laau ae fai ia lou toulu laau. Ae o lo o aumai e ata o natura o mea, o le taimi ma ona mea. O le laau la lea e faamatala ia Iesu, o le laau lea o le mati. Pe a o le tausaga vela fai mai, e tutupu ona tatupu ma matala mai ona. Tau leai se utu amene ai po ua utu atu le vae o lau kalaau. Ae a pe a faalakoa mai se amene. Fai mai e faapea foi outou pe a outou iloa ia mea uma, tou te iloa ai, ua latalata ia ua i fai totoa lava. Ua tuu i ai le suā faitau lea, le upu lea o le lava, ua i fai totoa. E le i faapea uma i ina, ae ua i fai totoa lava. O lona uiga, e le o toe tele se taimi i le suā faitau lena. E tau mai ai, ua matua puupuu taimi lea tatou te i ai. Faasolo se i e silasila e faasolo tusi o Luka, ae faamatala. Luka o le mataupu e 21. Fuaiupu e 24, e femolimauai tusi e lua o mea o tutupu, po o le taimi o lo o faamatala ai ia mea iloa ai le taimi ua latalata le afio mai Iesu. Fai mai lea o fuaiupu lea 24, a fua ona faia o ia mea, ia tepa ae outou, ma ia ea i luga o outou ulu, auā ua latalata ina faaolaina. Te silafia o te ese lou fiafia i le mau lea. Fai mai le mau, o Iesu e ona upu ia ua tusia i le fomai o Luka. Ea i luga. Amen. Pe a oo ina tutupu mea ia e tutupu, mea ia e Koviti lea sa e silasila i ai i le tausaga tele ia, this year, e le malamalama ai tatou. A ua e soifua i se taimi e le mautinoa, uncertain, lea ua e soifua ma ua ola ai. E le gata o faamai lava ia, o malosi tele le polokiki. E sao? Le aufai polokiki. Ua tuufaatasi ma iu ina afaina ai, aemaise fanau a le Atua. Ae fai mai Iesu i upu ia, a fua ona faia o ia mea, o le a le mea e fai? Tepa ae ma ea lou ulu. O le taimi e ea ai o tatou. Aisea? We excited because o lea ua tatou vaaia ua faataunuu mea ia tatou te laugaina. E sao? O mea ia lea sa tatou faamatala, o mea ia o lo o lauga, e le gata o le taitai, a o le aufaigaluega, o le ave i le feau. O mea la ia e tutupu, ua faamaonia e tatou le moni o le feau lea tatou te aveina. Ona tatau ai lea ona ea o tatou ulu, tepa i luga, ea i luga, aisea? Your redemption is near. Ua latalata ina faaolaina i tatou. I taimi, te lori ia te oe o te fili. E leai lava se tuitusi pe lafo atu se na o pi, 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 e sao. Me, e le gata o le pi, ae tatali le telefoni, Samoa. Ia, o la ma take care. Te e matou le vaiaso matou matou malolo ma le faiga. E ma me le faatau ma ma suga fesi. E tatali le telefoni. Talofa. Di talofa. Ai pasa se ua ua le atu. O le mataavale la i o le fale taavale. O latou tele ia mea ave i tua. Ia. Fai atu le sisi faifeau, fai atu le telo. Ua valaau mai o le ua mao ese mai ma mea o te masani ai na lafo atu tua. Ae se i mao i le le area lea e tau sue pe i se mea e lafo vave atu i se tupe. Au fai mai, o taeao e fia faaaoga i le Sapati e lau mai ai le matou ekalesia. Ia luiga atonu e te maua mai la le tala, e le o se tagata aulotu o le faifeau. Faaaoga lana taavale e lau mai. Ia ou fai atu i le ae fai mai lea o le mao, e mafai ona fai i lau telefoni transfer. Fai atu ia, fai ai. Ia lau mau whanau atu, ia, na ua alu atu. Ae manuia le Sapati, manuia i se mea ua maua. Ui, ui, foi atu i te tangi i se mea fai atu, o lou uso. E, tulou mai. Uso, o na ua lafo atu o koko au e 700 mea na lafo atu i o koko. Se vai. Sau ai tu o fai atu, vai o uso, tulou a lau faafofoga. Vai o uso. O koko ai te lia me whaitau, o koko mo whaiko mo whiwhi o tu whawhapa. Ma mo fua la. A ngai kele ngā lafo, a ngai ki mai foi e whiusela. Ia, wha mai lea, se ia mo sia ngā o wha. E la me whiu tā le E le mawhai no tuina se me sena. Whai. Na o pili, na o le valaau te fo, te o tau whai ana e se toeaina lea na fai mai ia te au. Alo, alo ia e leaga ate lei. Ia, te le whai. Te le whai ana. Na o mai technique ngā koe ngai te au. Mai toeaina na ia te au, e fai mea ae faalogo atu o le tupe lea mai fai, ah, se ese le leaga o le mea la E lelei lava le toeaina ia o le faifeau, aua e faafofoga le lagi. A o le taimi o le tapenaga. Ua ia oo lava le valaau o le tagata ia oe. A valaau mai, a ua leai se mea e fai ai, leai se mea. Ae lo le valaau mai, o lai ai le mea mai. Ia ua leai lava se mea. O lea foi e tele faalavelave. Amen. Ah. O aafiaga o lau tapenapenaga. A fua ona faia ia mea. E, ia. Se i o tatou vaavaai po o a mea ia e tautala i ai le Afioga a le Atua pe a fua ona fai. Fuaiupu 29, latou te faasaua tuuina outou i fea? Siunako, falepuipui, e tuuina atu outou e matua, ma uso, ma aiga, ma uo, o isi foi outou e faseutia i latou, e inusia foi outou ona o lou a, ae leai lava so outou lauulu e a, tasi e pau. A ka mea se amen. O le taimi lea tatou te savali ai, o le taimi o faigata. E le o toe i ai se taimi. E i ai mea ia e tutupu. Ae a oo ina tutupu, fai mai fuaiupu e 28, e a i luga lou vaa. Aisea? Se ua tatou iloa, faafetai ua lata ina aveina ae tatou. Faaolaina tatou. O mea e tutupu, e tatau ona tutupu. Fai mai lea o le suafa faitau na fuaiupu 19, o lo outou onosai E a? E ese le tau, o lo outou onosai, ia. E le o faapea mai, o lo outou onosai, e maua. No. Leaga e i ai tagata le onosai. Na e le na sau soa faitau, o lo outou onosai, ia maua ai lo outou. E mafua ona maua, ia maua, ona o le lava o lou onosai. E le o se onosai la na o nei. Leai. O le onosai e umi na e oona. Amen. E umi na e oona. Po o le a le sa'i mai, ae te oono lava. Aisea? Leaga e te talitonu e ala i le faatuatua e i ai lou faamoemoe ma le tatou faamoemoe. O a mea tiga pe a oo ina sauaina ta galuega, e le o toe umi ae sauaina tatou. Ae a tupu, te le iloa po o fea tatou te sulu i ai. Ae aua ne i galo ia te oe, e i luga lou ao. Tepa i luga. Lea e fai mai ai Paulo Kolose, saili i mea la i fea? Mea la i luga. La i ai Keriso. Saili i ai. O le taua lena o lou soifua e lili i mea la i le lagi. E i ai le talavou na matou i tua o lou fale a ou vaai atu i le matagi. Ua agi lava le matagi ae o le laau la lea i lou fale, la i tua. E faapea lava lana falala. Fai atu loa le talavou lena, vaai mai le agi le matagi. Fea la e falala ai le laau? Mai la e lili mai i le fale i le pa a tatou. Fai atu le E le mafai e le laau na ala e lean faapea na toe foi i tua faapea. E le mafai. Aisea? Leaga la ua lean faapea. Fai atu lea o le talavou lea. Le atalii, vai oe, afai o lou olaga e lean i mea o le olaga lenei, e le mafai lava ona e toe foi i tua. Ke le iloa po o tumau po o tumau. Afai o le soifuaga o le tagata, na o mea o le olaga lenei pei o le laau la e lean faapea. Pilimi le laau na, e le mafai ona alu atu se isi toe ave i tua faapea. A o le taimi e pau ai, e pau lava faapea. O le ata lena, afai o lou soifua ma lou ola, o la e tele i mea faaletino, o le manaoga i taeao lenei a mo le aoga. Saili mea la i luga. Saili mea la i luga. Aisea? A oo i le taimi e te le iloa, e te le silafia. Po o le a le taimi a le Atua. A o le taua, tapena maua le avanoa. Se aumai se tatou amene. Faafofoga i le faamatalaga lea a Ellen White. O lo o i ai luma, o le itulau lava lea e 433, a o le parakalafa lona lua. Fai mai faaupuga na i ai, e leai se popole o ai, pe a leai ni taumafaiga faapitoa a tagata e tetee atu ai lona malosi. A vaaia le olaga faalea, faalepopole, sorry ou te iloa ua sese le tala la e avatu i luga, ua tou le se. Fai mai, a vaaia le olaga faalepopole i mea faaleagaga i totonu o le Ekalesia ma le lalolagi, ona le popole foi lea o Satani. Peitai, o le taimi lava e faamanatuina mai ai i tagata le taua o le a? O le ola e faavavau, o le taimi foi lena e tulai mai ai Satani i lona malosi ma faia ai so o se faagaoioiga e faalavelave ai le galuega a le Agaga Paia. Tou silafia, vaiaso lenei tatou usuga lea. Faafetai ia te outou. Te iloa sa taumafai malosi Satani aua ne te sau. I se taimi te maleifua mai te faalogo te i se mea e le i tiga, e te i au ua tiga. Aisea, o le manaoga o Satani, taofia oe. Aua ne i e faalogo. A o le manaoga lea e aumai i i, fai mai a vaai e sa, e Satani e faaleupopole. A vaaia le olaga faalepopole i mea faaleagaga i totonu o le Ekalesia, faalepopole Satani. O lona uiga, o le taimi lava e faamanatu ai, e aumai ai e le faifeau ma le toeaina po o ai lava e tu i le fata ma faamalosi ma lauga le ola e faavavau, taimi lena e matua ita ai Satani. Ekalesia pele a le Atua. E le o lalo nei so tatou nuu. Tatou fai mai tusi o Eperu, na o tatou na o tagata faimalaga. Ea, faimalaga i soifuaga nei, a o le nofoaga mai le lagi ma le ola e faavavau. Vaega mulimuli o le feau i le faaumiumi, faapea, o tagata o le malamalama. E a ia tagata? Muamua le Tesalonia, faafofoga, a le fuaiupu, mataupu e 5, fuaiupu e 5 e oo i le 6. O tagata o le malamalama outou uma lava. Amen. O upu ia Paulo ia Tesalonia, taatia Tesalonia, Matagaluega Central ma Sister Victoria, o outou o tagata o le malamalama. Ma tagata o le ao, tatou te le o i le po ma le pouliuli. La e tautala, e le o tautala i moe i le po, tulou, ma le ma, la e tautala i le ola faaleagaga. Pei ona siitia i tusi o Roma le mataupu 13 fuaiupu 11. O lea, aua ne i tatou momoe ai, faapei o isi, o lona uiga, na silafia ma iloa lelei e Paulo, Tesalonia, e i ai tagata la e momoe faaleagaga. Lea e fai mai ai le fautuaga, o lea, aua ne i tatou momoe ai faapei o isi, a ia tatou mataala ma ia faautautau. Na mea tatou te mataala, e le o le moe foi lea, e le o le ala i le po atoa e matamata le TV, leai. A o le mataala e te vaavaai po o a mea e mafai ona auala mai ai le fili ma osofai ai oe atoa ma lou aiga. Amene. Faafofoga se i faasolo, muamua Ioane, muamua, a o lona fuaiupu e 7, e a tagata ia o le malamalama, ae afai tatou te savavali i le malamalama, faapei ona i ai o ia i le malamalama, Iesu, fai mai lea, ona tatou a mafuta faatasi ai lea, o le tasi ma le tasi, o le toto foi o Iesu Keriso lona Alo, e faamamaina ai i tatou i agasala uma lava. falelua i le taeao lenei, o tagata o le malamalama e mafuta le tasi i le tasi. Te iloa o se vaiaso lenei, o se vaiaso e sili ona taua. Faafetai lenei itu o le tatou galuega. Te le i meseina ai sau tala lenei itu lea ou te sau ai. Susuga i le Taitai Toeaina mai le vaiaso atoa, i le aso mai luma ma le susuga i le Taitai Toeaina o lenei itu o le galuega. Faafetai i lena itu te ia nai lou tu tafatafa o tita. Lena foi ni Taitai Toeaina ma galuega. E le 100% lo outou o faigaluega. Nae ma lena itu e le 100% masani e le 100% foi. E le manuia galuega ona masani o e manuia galuega pe afai tou te tutu faatasi. O tagata o le malamalama e tu faatasi. E le matau leaga. E le matau sese. Tagata malamalama. O a foi ni leaga te lua sola, nei tua galuega. Faamagalo mai le Atua. A le loto i maua e outou fiafia e galulue. O le isi se taimi. Ua uma le taimi. Tatou i ai taimi faigata. O tagata o le malamalama, fai mai faamatalaga, ai ole. Ona tatou mafuta faatasi ai lea o le tasi ma le tasi. Ae o le a? O le toto foi o Iesu Keriso lona e faamamaina ai i tatou i agasala uma. Le aiga pele o le Atua, Ekalesia faa-Matagaluega faa-Falelua, Central, Sister Victoria. Taua o le fealofani. Galulue faatasi, fegalegaleaga. O le tagata lena na te iloa le ao, na te iloa le malamalama. E a, e mafai ona mafuta faatasi. E i ai le polokalame a le Autelevou matou sa fai. Faaauau i le Faletafa'i, the sanctuary. Te alu atu la vaai i le ata la e tau tau, sa tufa le ata. E ave i aiga. Na ola atu lea tilotilo i lena ata i totonu o fai matou living room. Tilotilo i te mea uma seia oo ina o atu le matou aiga fai le outou fai atu. Te iloa le ata lea. Ai, fai atu o le a le ata lea? Ai Faletafa'i. Fai atu e a la mea lea manao Faletafa'i. E talanoa fai atu. E le soona teuteuina le ata lea i i. A ia iloa, o le Faletafa'i lea, o la e tau mai le olaga e tatau ona ola ai tatou. Leaga e le o toe afio Iesu i mea e faia e lima e tagata. A o la e afio Iesu ia te oe na. E sao pe sese? Fai atu le matou ai, o le fale le ata lea, e manaomia ia faapena o tatou olaga. Ae faitau le fausia o Faletafa'i i feagaiga tuai, o le auro lelei, auro lelei, pure gold. Ia, o le olaga mama, o la e faatau ia Iesu. A o le ata foi lena mo tatou, e sao. Tatou te ola, faitau le matou fale. Te iloa, e le la o le ata lea e teuteuina, ae faaalia ia moni le ata lea. Ia moni. Ia iloa i lou soifua, fai atu ia iloa le moni o le ata lea i lou soifua. Faapena foi au tama, faapena foi outou fanau. Ia moni. Amen. Faafofoga, e le o toe umi onosai mai. A, aumai le molimau le tusi o Efeso e 6 fuaiupu 18. Ia outou a tatalo i le agaga i aso uma lava. Tasi lea mea e fai e le tagata la e i ai le malamalama e toaga e tatalo. Tatalo i le agaga i aso uma, lava lona uiga o aso taitasi. E i ai le taimi e mafai na motusia le mafutaga lena pe afai e le i toaga i tatalo. Amen. A o le manaoga, fai mai, ia outou tatalo i le agaga i aso uma lava, i talotaloga ma faatoga, ia outou mataala pea i lenei lava mea, ma matua tausisi i faatoga mo tagata paia uma lava. Manaomia e tatalo i aso uma. Afai e le faia le mea lena, e i ai taimi e motusia ai mafutaga ma galuega a le Agaga Paia. Faaitaita'i nei talo i aso uma. Aua le taofia lou toaga i te tatalo. O le malosiaga lena o tatou, o tatou tulivae faafofoga le molimau Luka. Luka 11, lona mataupu o le fuaiupu 13. Fai mai o lenei, o outou e leaga, afai ua iloa e outou ona avatu a o mea lelei ma outou fanau, e le sili ea ona foaina mai e lo outou Tamā o i le lagi le a? Le Agaga Paia i e o le atu ai ia te ia. O le atu faapefea? Tatalo i aso uma. Amen. O lau auupega lena. Matagaluega e lua. E tele auupega la e tusia, tusia Efeso e 6. Ae e mafai ona malosi auupega na pe afai e toaga e tulivae. A vaivai ou tulivae, e le malosi foi auupega na e taua i tusi Efeso e 6. Faalogo lea la faatu le Ekalesia fou, mavae, toeaina e tulai mai ai, e le o le malosi pei ona siitia i taimi o le faafeiloaiga, ae faalagolago i le Atua. Lau susuga i le toeaina, po o faalogo po o ai, whoever le toeaina, faalagolago i le Atua. Toaga e tatalo. O le maua lena o le malosi. E le na o le toeaina ae tatalo faatasi ma lana ava, tatalo faatasi ma lona aiga. O taimi o le tapenaga, te iloa le Koviti lea e sau. Taua ia, ua oo atu ai mo aiga taitasi e sau. Te iloa le tala ia Noa, e ese le taua. Na Noa ma lona aiga na faaolaina. Le lalolagi toafia, fia afe o lona, ae na o Noa. O le ata foi nā lea mai taimi nei, le tusi faitau nā tatou e sa. Fai mai le lua le nofoaiga a tupu. Faafofoga le fuaiupu e 7, mataupu e 7 fuaiupu 14. Afai e faamaualalo lou nuu, e ua taua i lou ma latou tatalo ma sailiili ia te au, ma liliu ese i o latou ala leaga, ona ou faalogo ai lea mai le lagi, faamagalo ia latou agasala, ma faaolaina lo latou nuu. Amen. Tala le tusi o le tatalo a Solomona ma le tali a le Atua. Lea e fai mai ai upu ia, afai e faamaualalo lou nuu, o le isi lea ki o lau alu i le galuega o lou alu i le Atua, ia iloa maua le loto faamaualalo. A iloa faamaualalo, se faaeaina oe. Siitia oe e le Atua, pe afai te iloa faamaualalo. Ae afai e te faamaualuga, faigata le faaaoga oe e le Atua. Faaaoga tatou e le Atua, pe afai e iloa e tatou maua le loto faamaualalo. Amen. Lea fai mai faamatalaga a le lua nofoaiga a tupu lea e 7 o le fuaiupu 14. Faasolo. Se o tatou vaavaai i le tusi o Luka, lea sa faitauina, faaiu ai le feau. Tou silafia outou, o lo o siitia i tala e lua, o le tala ia Noa ma le tala ia Lota. Ae tutusa lelei, fai mai e pei o ona po na faia i ona aso o Noa. E faapena foi le faamatalaga na e fai i le taimi o Lota, faapei ona faia i ona aso o Lota. E a? E aai, inu, totovine, faifale. Amen. Faafofoga. O le mea uma lena lea e tupu e tatou, taeao, uso, fai le breakfast, lea foi la sau mea. Alu faigaluega, Afai e i ai isi ua vaai tafatafa o latou fale, o latou ua toto, la e toto mea. O le ata lea, lea e aumai e Iesu, o Iesu e ona upu ia. E pei ona faia i ona aso o Noa, e faapea lava ona fai i ona aso o le atalia o le tagata. Fuaiupu 28, e pei ona faia foi i ona aso o Lota, Siiloa, ua latou aai, ua inu, ua faatau, ua toto mea, ua fai fale. A o lea lava aso na alu ese ai Lota i Sotoma, fai mai ua to faaua mai ai le le afi ma le teio mai le lagi, ua fano ai i latou le aiga pele o le Atua. Sa galuega e lua. O mea ia na fai i taimi ia, same lava ma mea ia e fai i le aso nei, e sao? Same routine, la e alu, taeao oo i le afiafi, taeao oo i le afiafi, ae paga, ae sau le lolo, na o le valu lava na faaola. Se i oo i le taimi lea foi o Lota, ai, inu, faatau, toto vine, faifa, mea uma. Ae oo i le taimi na alu ese ai Lota, ae fai mai ua to mai faaua le afi po o le teio mai le lagi. Faaumatia ai latou ia fafo. Ae faasolo la i lalo i le tala, lea na tatou faitauina. Fai mai loa Iesu, O le la i luga, aua le toe alu i lalo, o le la i le vao, aua le toe foi i tai. O le a le mea lea e taumafai Iesu e fai? Aua ne i faasilia se mea i lou soifua pe a oo i taimi o faigata. Amen. Ae faitau ia au, faitau lalo ane, o le e faamaumau lona ola, ona o ai? Ona Iso e maua ai. A o le e faapelepele i lona e le maua. Pe aiga pe Ekalesia e matagaluega. Iloa e le faitauina lou tiga. E le mafai e le aufaigaluega i lau auaunaga sa e tigaina ai tausaga e tele. Aisea? E le o Pasani, e le o Ropati le aufaigaluega, ae ona o Iesu ma lana galuega. O ia i tauga. E le vale ai sou tautiga. O mea uma sa e faatigaina ai lou taimi, tulou, o au mea uma e te tigaina ai ona galuega, ma Iesu e maua e ia. A o le sa faapelepele, e maumau ia. A i ai le mea la e i luga atu, la e faamanatu mai Iesu, fai mai, ia manatua le a? O ai le ava la e manatua? Manatua le ava la. Pupuu ia o suafa. Ia manatua le ava lo. E a? E mafua ona manatua. O le tala lea na siitia e le tasi o failauga i le tasi taeao. Kenese 19. Fai atu agelu ia Lota, o i nisi o lua aiga tulai. E fai upa 17, fai mai, Na e sola ia e te ola ai. Amen. Te iloa le tatou, me tau te lololaga. A o le manaoga, tau te sola ese ai. Sola ese, sola ese mai mea o le lalolagi. Ae sola ia te ai. Fai mai le faaupuga na e fai 17. Sola e te ola ai, sola i le mauga. O ai le mauga? Salamo 121 e faasaga ae o mata i fea? I mauga. E oo mai ai lou fesoasoani. O le fesili, o ai lou fesoasoani? Fuaiupu e lua, o Ieova o lou fesoasoani. Taimi, e le o se taimi tatou te nofonofo ai, o le tagata o le malamalama ua tatau nei loa ona sola ese. Sola ese i mea e iloa ma mautinoa e le o i ai se ola, ae sola ia te ai? sola i le mauga. Oi le mauga! Ae faitauina le taimi o Iesu i le mauga i Kolokota, fai mai Iesu, ua fai lenei mo au. Le aiga pele. O le valaau lena a le Atua mo tatou. Aua le toe tepa i tua. Na mafua ona vaai le ava a Lote i tua. Ua mafaufau i ana mea e masani po o a lona fale. Ia o fale i aso ia, ia e pei ona e silasila i ai, e pei se fale na o le ato lava faagatasi. Ae te vaai ua masani le ava a Lota i ana tiute i le aso, ua toe tepa i tua ma mafaufau i le mea na ola ai ma masani ai. Faafefea oe i lenei taeao? O le manaoga o le tagata o le malamalama e asoa ai le Ekalesia Pelea le Atua lenei taeao. A i ai se isi mea tatou te fai, o lo tatou latalata i le Alii i taimi uma o lou soifua ma ou ola. O a mea lea e te vaaia, o lo o lauga mai nā mea uma ia te oe ma au. E a? Ua latalata mai ona koa. Ae e i luga o lou ulu, tepa ae i luga. Aisea? Ua lata ina faaolaina e tatou. Fai mai le autu po o le auau o lenei vaiaso, o le toe itula. A o e soifua ma ou ola. O le itula o e maua ai le manava ola mai le Atua ma ou maua ai le manava ola. Taimi uma ia e lagona ma e faapea, le Atua faafetai. Tai le avanoa. Tai le manava. Tai le avanoa mafai ona ou faia ai se mea mo oe. E le 100%, a o le ola atoa e lafoai i aao o le Atua. Matagaluega e lua, lenei vaiaso faafetai. A ua avea i tatou, e le toe lua, a ua avea e tasi. E ala ona lua, lua i polokalama o galuega, ae tasi i tatou i luma o le Atua. Aisea? Maua le fealofaiga ma Ua leai se taimi. Pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, o a ni leaga o la outou auauna sa tatou galulue ae le i omai le te matua faamaulalo i outou loa. Faamau. Momoe punouai i mea e lumanai. Aisea? Ua le o toe i ai se taimi. E le o se taimi tatou te toe feaimai ai, e le o se taimi e toe vaavaai leaga ai le isi i le isi, a o le taimi tatou te tutu faatasi ai, siitia le upu moni a le Atua. Mafuaaga foi na lea faatu ai le isi galuega. Po o Warren, po o fea lava, e ala ona faatu, faaopoopo i le aveina o le feau a le Atua. E a, ina ia vave. Pei ia faamoemoe lenei itu o le galuega, fia soko atu i September. Aisea? Nai aiga la ua aumai e le Atua. Ua uma le taimi a le Atua. Tou silafia, toe aumai lava le agaga i le mea lea. Ou te iloa o lea e taupule tatou mai. E sao. Ae te silafia le taimi lea i ai. Ua le toe faigofie. Te le faavaivaia lau tau taumafai. A ua fai atu i le matou Matagaluega sa fai foi fono na po. Tatou, pule le Atua pe fai pe leai. A o le mea la focus i ai tatou, focus i le aveiga o le feau. Ea, ua uma le taimi. Masani, o le finagalo na susuga i te teuteuina. Le a le mea mai le Atua ia te outou, fai, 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 fai. Matou te tatalo mai, tapuai. Pēnā foi ia lenei itu o le galuega. Mai te isi toeaina ia te au, isi na talanoa mai ia te au, se lea la fai le malolo. Ia te le natia. Fai atu, e a? Ia la la la, ou loa, pei ua manatu o lea la a muamua outou mulimuli matou. Ou fai atu loa lau tala na fai, ai Lusu, e te le ola tau tavā. E te le ola faatusatusa. Afai e fai oe, faafetai i tatou loto i le Atua. Aua fai. Ae afai foi e fai tatou, faafetai i le Atua ua fai. Sister i lenei Matagaluega, vaai atu i lenei vaiaso ma tatou falelua, e oo i luma o le Atua o lo o fiafia. Pei ona ou fai atu i le aso ananafi, I'm so excited lenei vaiaso. Faaaogaina le upu lena e tele, e matua ova lou fiafia. O le manaoga, amata atu nei, sagi ma matou galuega. O le a le mea tatou te galulue faitasi, e i ai combine, pasa atu se fita atu combine, susuga e fai atu mea lelei. A ka visa me. Mea lelei. A lea ua faavae i le aso. Koviti, ia lea foi toe o tatou i cases o Koviti. E sao. Fai mai o le po na faamamalu ai, amata ona faaaoga mask. Ia pei lava lea ua tatou solitulafono ua leai ni tatou mask. Ia a o la e i ai le agelu e lelei. Ia, o le mea lea e tau mai ia tatou, le taimi lea ua tatou i ai. Tatou i le final hour. A o le manaoga, ia maua e tatou le fealofani, tasi tatou latalata i le Atua, i le suafa o Iesu. Amene. Ia tumau pea le viiga o le Atua nei ma aso uma, e oo i le faavavau faavavau. Amene. 444 i le Tusipese Fou, 525 i le Tusipese Tuai, e faaiuina ai le tatou sauniga i lenei taeao.